Jangan. Mana tadi bang? Sini ya? Hah? Tali punya abang Tri mana bang? Lengket dia. Aduh. Pendek talinya ya? Ada buah apa nih bang? Buah apa tuh? Nyatu kah? Bukan nyatu. Enak kah? Buka buah no bro. Nama mak bohong. Mak bohong kan? Kok nggak mau ya bang? Pengelilip ya? Oh pantas lah lewat satu nih. Ah. Oh ya nyangkut, tali nyangkut. Oh harus gini aja nih berarti. Udah nyangkut ke bawah nampak. Udah kah? Bangun dai. Tes lo. Ah. Ku kelancaran tuh. Aduh. Nomor ini dia. Apa?
Talinya pendek bang. Pantas lah. Pantas aku di setting di tempat yang dangkal ini. Depan Pak Bro itu bisa juga kan dalam situ. Ya. Tapi harus turun ke bawah tuh. Ayo tempat itu juga. Pak Bro tuh. Pantas aku lempar-lempar gak bisa. Wah ini mantap nih. Gak bisa lempar ya bos. Itu turun gimana? Hah? Cuma sampai umpan. Iya. Memang Enggak, itu turun deh tadi. Enggak ada penahannya ini. Ikat aja ya. ikat mah. Di sana lah seru bang mancing bang. Tempat gabus kemarin tuh. Tempat kemarin tuh bagus bang mancing. Mendingan dikit. Aduh. Wah nyangkut. Banyak kayu. Oh yang aku situ batu. Dorong ke kayu gitu. Nah. Nggak jelas pancing tuh nih. Baru dipasang udah nyangkut nih. Kayu duri lagi. Ada ini ya. Apa? Ada kodok ini. Tang abang terima mana ya? Ayam duri ikan ya. Ini ada duri juga ini. Duri rotan. Ini ikan pati apa ikan baung ya? Buh. Trauma aku kena durinya nih. Trauma kena durinya, potong aja lah. Sakit kena durinya.
Hmm? Tapi tahan ikan hidup ya. Kayak yang kan kita hari itu sampai pulang pun masih hidup bang. Kupikir nggak ada dikasih abang, malas ku liatnya. Kecil tuh. Tahan, kalau ini cuma yang itu yang gepeng ini nggak tahan ini. Hmm. Ntar sampai basi umpannya nih. Tuh, nyangkut. Pasang sini aja lah. Sini lagi aja bang. Pancing Apa? Patah. lepas pancingnya. Lepas gimana? Aduh. Itu tepuk patah pancingnya. Tali paling 3 meter ini ya. Tali ini paling 3 meter kurasa. Coba bro. Airnya deras ini. Besar. Nyangkut kah? Dapatlah tuh. Wow. Oh habis pancingnya. Enggak, jangan tarik gitu. Turun ke bawah. Kena mata nanti. Itu aja telat ke bawah itu. Habis matanya nanti. Habis kah pancing kita bang? Itu bunyi cacing itu. Di cacing itu kata dia tadi bang. Ya, Enggak ada kulitnya. ada. Oh itu Oh, tuh nih. tumpah. Oh bang. Mana? Biar jelas itu. Karat tapi bang. Enggak. Ambil lah mas. Sini. Kalian terang mata kamu. Dimakan nggak paus tuh? Iya. Harus langsung cuci. Karat nanti. Cari apa bos? Matanya kah umpannya? Beli yang kecil apa yang besar lagi bang? Matanya nanti. Besar gini mas sedang. Ini nomor berapa nih? 3 ya? Punya aku 13 hari itu ya. Apa? Sama kok. Hah? Sama. 3 sama 13? Mana ada 13 ya? Ada 13 kok yang aku beli hari itu. 3 kali. 13. Tapi kurang lebih ini besar dikit lah dari ini. Ya, dia tuh tebal aja dia. Oh beda tebalnya ya. Aduh kawan. Itu air minum. Kita nih.
Enggak. Habis kali bang. Cuma ini aja lagi. Kalau jadi umpan saja. Jatuh nanti senternya tuh. Memang medis Mbak. Itu bagus juga tuh tempatnya. Banyak kayu besar ini ya. Ini belakang ini kayu apa nih ya? Yang udah bunuh orang nih. Bawah mana bos? Wah masih kecil itu. Oh, tai jatuh. Jatuh, kampret. Nah, ngumpet sini go. Nah, dapat lagi.